Untuk pertama kali, jajaran Polres Sumeneb berhasil membongkar peredaran bahan obat-obatan berlabel halal yang bisa dioplos untuk mabuk-mabukan. Bahan oplosan ini berasal dari obat batuk berbentuk tablet yang telah memiliki izin edar dan tercantum label halal. Menurut polisi, obat-obatan berjumlah 6-10 butir biasanya dilarutkan ke dalam air mineral. Untuk menambah efeknya, biasanya dicampurkan dengan alkohol yang memiliki kadar 70%. Oplosan miras baru ini biasanya diedarkan di kalangan pengamen, anak jalanan, pemulung, dan muda-mudi yang tidak punya modal untuk mabuk-mabukan. Dari pengungkapan ini, polisi berhasil mengamankan 150 box atau sekitar 3.000 butir tablet bahan oplosan serta belasan botol alkohol dengan kadar 70%. Bahan oplosan ini diamankan dari salah satu toko kelontong di wilayah hukum Kabupaten Sumeneb. Telah melaksanakan kegiatan yang diduga sering disalahgunakan ya, dalam rangka untuk dijadikan bahan oplosan minuman. Yang kita lihat ini ada sejenis obat batuk ya, dilarutkan ke dalam minuman air mineral ya sebanyak 10 butir, dan kemudian itu dikonsumsi sehingga mengakibatkan situasi halusinasi kepada yang bersangkutan. Nah, ataupun juga dicampur juga dengan sedikit minuman alkohol. Ini alkohol 70%. Polisi tidak menahan pemilik obat bahan oplosan ini sebab kasus ini masuk kategori tipiring. Polisi hanya memberikan peringatan agar tidak lagi menjual obat untuk bahan oplosan. Wildan Lipu Prasasti, JTV.